Bari aha mukoro gw'okutandikaho kukora fensi y'eirwariro, emifuregye ey'okutwara amaizi hamwe n'omuhanda gw'eirwariro kandi kontrakita n'owa Nickdon Engineering Company Limited. Clark na Meya niinyenda kubasiimira abashaho abari aha. Niho obu naabanza kutaayaaya omu facility nkashanga 80% bari omu uniform. Then you can't take it for granted waaba nooreeba ngu niki? Ngu hariho abashaho. That first impression. Second impression nakyebeza pressure namara kwonka shi tukubaasa kukyebeza n'ebindi ti n'ebindi twazayo twakyebeza I got instant results. Nsiima ba sitaafu abari aha ahabw'okukwatirira omwanya ogu ahabw'okuba chairman wa disiturikiti na tiimu eyaruga aha disiturikiti in-charge abaire nangambira ngu n'obu atakahairwe ebirikwetaaga kuba biri aha kwonka haine abakazi abagizire ki abazaariire. Ainamatsiko Ackson ori omuhwezi wa District Water Engineer Bushenyi atushoboreire omuhendo gw'esente ezirikuza kukozesibwa aha murimo ogwo na n'obwire obu guraatware. The total cost for the whole works is 106,967,590 shillings. Ni miriyoni 696 75 na shiringi kyenda. Town Clerk owa Kizooba Town Council asiimire omurimo ogwakozirwe ah'eirwariro ryabo kandi atushoboreire oku bakiine oburemeezi omu kutunga ekyapa eky'eitaka ry'eirwariro ngu ahakuba bakashashura aba disiturikiti kwonka obwire bugyenzire nibuhinguriranaho batakureeba matsiko ag'okutunga ekyapa kyabo. Ogira oti challenge ei twine nk'omwanya ogu n'emwe ey'okugira bagira ngu eitaka ni rihango eri twine nka health center for real eryabaire riri rya the entire parish kwonka obu turyaine we made efforts as lower local government to title to make the processes of titling the land because rikagira encroachers bingi but after paying the district surveyor we have waited for close to 3 years we are not seeing the title. Naabaasa Naboth ori meeya wa Kyizooba Town Council nawe atushoboreire ngu n'obu eirwariro ryagiire aha rurengo rwa Health Centre eya kashatu nirikitunga obuheereza obwa Health Centre eya kabiri. Health Centre egi eya kashatu ekakomishoningwa gye kandi twaraganisibwa ngu yaatandika kukora kutandika na ky'abanza ky'okwezi okwa mushanju omwaka ogu. Kwonka ahu ndikukora nimpurira ningira enaku mpango munonga n'okugira ngu obuheereza obwa Health Centre eya kashatu nibangambira ngu hati bwakatandikire kugira ki? Dan Taritweba ori omuhwezi wa Kawo owa Bushenyi araganiise abeebembezi b'eirwariro ngu obuheereza n'abakozi nibiija kweyongyera kandi agarukire yaashaba abashaho okufayo munonga okureeba ngu omurwaire oraije baamuragurira gye omu mwanya gw'okuza omu maju gaabo agaabahairwe gavumenti bakabyama bakeebwa ekyabareetsire. At least we have we have some staff houses around kandi muzikozese kurora ngu abantu batunga obuhereza. It's not a matter of sitting in your sitting room okaguma nohinguriza bahika obangahi, bahika obangahi batakakiri 20 omuntu okwija kandi orikumanya ngu okuba ori omuntu orikwija kuraguza naija with different. Emmy Ngabirano agambiire abanyabushenyi ngu omu wiikisi ibiri ezamazire omuri Bushenyi ngu obutabanguko bw'omu maka nibwo bukwatsire ahaiguru ngu kandi nibureetwa endwano z'amataka, kafuna hamwe na ba ceyamaani kukoresa kubi sitampu yaabo. Two weeks ezi mazire nshangiremu challenge ya domestic violence but what is the cause? Land is fixed itaka tirikweyongyera kanso yaitu nibaikiriza nakyo kafuna I can't count the number of kafunas inside that. Chairman LC1 nimwe mwongiireyo speed omu kureeta confusion ahabwa stamp. Egi niyo ngyenderwaho ya Baiburi hamwe na prayer book ey'omurimo gwawe. Gashakwa Olivia nasaasira omuri Bushenyi ahabwa Sky TV ag'enshonga.